none aba bantu ni mizimu ni n'amadayimoni. Wanapaniche. Nimene mbone tayipana haki. Mbiriza bana ndababwira banza muhagarara. Nukuraba muri no minsi. Se twataye amasaha. Ndazi birirwa baraduhiga muhira. Ijoro ni mutaga. Na muruzi mwe nta muruzi. Ubu ndazi niho birirwa. Nuko atamuntu aduha inkuru. Ubu tuzoza twirirwa gukora. Kandi ni kubera babona twakora. Ndazi kubaza kuduhiga. Kubera babona twahindiye impuze. Tugende cyo tukataha icyo. Nabusanga ariko nabo bahindiye impuze. Barahindiye. Undi muzumbwa tusanga wagitegeye. Oya. Mwijoro no kumuranga sico kimwe. Uyu mupango ni uwo mupango cyane ni wore kati bitangira gutanga. Tuvuye gukora tuzona bakubitaniye suka. Cha! Ta! Udohangayikisha wewe mana. Tukuza guhembwa wewe majoro n'amajoro tuguhiga wewe hajya. Iyo za kuri kibirengeye wewe. Kabosa zabanza araba umuzigo wewe. Ubutabara bwa Afrika cyo mu matsobo kweke. Washitse. Urabona cyo ko naguhushije bose arakuyicira wewe. Joro n'umurango tuguhiga wewe. Tuja kubona unyegera. Wowe uja gufata wewe. Kweri twigira tonani kuzobatse. Urindire kaco bose ko baze wewe tumugushikiriza urebe byaza kugukorera. Bavyo urataka warubonye. Senga Imana ahubwo kugira ngo ana masengesho abagushikira ugende wihanye nabo kebuke uko ufise byaha byishiwe. Warubitse ni wewe washitse mu bwami bwa.
oya boss umunsi urambo turuhisha mbe vya bihore vyawe ngo nabasengeza nabiri he mwabisize he vya bihore boss bijya byiruke ariko hacu ubona ari nkeneye yaruyu bijya ni mu vyihoze wewe turahura ico ndondera urakizi uyu munsi urafise ibintu vyinshi byo kumbarira ntunkanurira ivyiso ubu sindi umwe wa kera ndaje urambarira wewe atora urazi wewe takufa we aba Aisha umviriza naho bimeze gutya ntidutsinda nta gutsinda ni kugira uburyo bwose bubaho tukarondera ahantu nta kindi bamujyana kandi tukamubohoza kuko nta gutsinda ntidutsinda wewe umva wenda kubwiye nuko nyine duhige mpaka iyi misigati yose karitezo muri amakote yose aho tutahazi neza oya tuzobaza gaburire wa mushenzi we nyarutsa ijya wa mukimbiri we ijya gusa ya nyoko si nyarutsa kuranganya yewe gasa ndaba nijewe na muruzi igitabo cyane kiri igitabo kirihe subize kirihe gaburire wa mu irimbiriwe ijya bikura tinja hasi bashikanje mushikanje atamenye icyo nkeneye nta n'isoni ufise zo kunda uraza abantu bantinya urazijya
nyarutsa kanura ndaba igitabo cyanjye siwe mbaza wewe uyu munsi turi kumwe nawe ibi bitama wesha
Parao! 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 Nebiki. Kwa ki? Aratwica. Mamubuze Chora. awa. Mushinza makarata. Amubwira iki boss? Twica boss kwe. Boss. Aratwica no kwikwaya ducitse gute. Urubwira. Boss kwe muga. Tero batana mu beno. Boss aratwica. Nta kindi kintu na kimwe gifite umubari. Bibi. Namaki kumuze boss. Namaki. Boss. Ugenze gute? Kwa mama araducitse. Muri bazima cyangwa muri sa Boss araducitse kweli. irukanye mu murondere irukanye toka baranguye amata ku munwa y'imihimbiri ndageze what what's up what Akaratubuza ibirayi boss. Boss. Namaki Tukuntu twabafata he. Aba bantu twabahize kuva kera. Ariko ibintu biguma byaha. Nari nifuza yuko twobihagarika. sa uvuze gute Nifuza ko twobihagarika. Urazi icyo ndamurondera? Byananira. Baro bikwiye mane kumbe twagendana n'umugamba. gambanyi mu wewe urabona arukwiye gupfa Numva namaze kuruha. Numva namaze no gucika n'intege. Hari ikintu ngiye kubabwira. Kandi ikintu cy'ingirakamaro. Ego. Nuru rero. Iri ni ryasango. Ngiye kwaca gitabo. Sibyo? Iki gitabo ngiye kubaha. Murakibona ukunda kibaha nanje niko nagihawe nagira umuntu ambaza ibintu byinshi kuko narabasiguriye byinshi bishoboka kuri iki gitabo sibyo reka nigifyondeka ni kuvuga iki gitabo muze mu gicunge nk'abacunga ubuzima bwawe sibyo nkakurya ucunga ntagire ikintu cotose kazijisho ryawe kugira ngo ukomeze kubona neza kuba ariko muzofata neza kino gitabo sibyo sinzi ko muriko muranyuma Ash nuko umuntu abona ageze kurara byumva kikaramuka kibambutse muzoba mwambuye ubuzima oya nako nikishobora kutwambuka twamaze kumva agaciro kacu uko bishoboka kose tuzitanga mpaka mba tuba dutakaje ubuzima bwacu
aha niho hari buri kimwe cyose kizobafasha mu buzima bwanyu uno munsi ejo no mu zindi programme zanyu zose. Umuvyeyi yari abateguriye kazoza keza, yabonye yuko nta yandi mahigwe azogira yo kugumana namwe, atakundi kuntu atabundi buhinga yocishamwe atari iki gitabo. Sawa. La ilaha illallah. Bigenze gute? Bose turababotse. Ubuze? Turababotse n'ubu nta tudashaka tutaronde twabotse. Muransese y'ubufu mwabahungu mwe, muransese y'ubufu. Twebwe boss. Bose twarondeye uriyo ebana. Ahantu henshi hatandukanye. Are tugende tujane tuje kubarondera. Tugende. Nyaruka. Bose ariko numvise.
wesha umviriza urugamba ntirurarangira na muruzi atarapfa atarapfa na muruzi no asigaye turamuhiye turarangiza urugamba hasi hejuru naka nuri umwana wa jewe reka dukora iryo bara ngo twice na muruzi ndekeye oya reka umwasi nk'ujya tumurekeye tumureke yijyane tumureke kumatuhiga rero tumureke kumatuhiga oya je numva umenga siko vyogenda ariko byogenda gute ko n'ubundi uko byogenda ari kugira apfe atapfuye umva doguma duhiga maka gushika twishe natwe uko niko muvyumva kabasha je niko ndavyumva none si kuvuga ngo ndavyumva niko oya je kuri je sindavyemeye kubera je sindavyemeye habe na gato mu vyukuri nuru nubona na muruzi vyatugira byose byo yahemutse byose nanje ntabwo no umuhemu nkawe reka ndamurushe wewe reka tumukureho oya reka sindavyemeye jewe ujya ni mwene mama Aisha na Nuru bane banje mumenye neza yuko ujya ari so wanyu sibyo mubimenye kandi mubitahure kandi mubimenye yuko kwihorahorana atari byiza ihori igirane imara umuryango acha zakubana abanye umuryango byawacu ndabereke agiye uvuye mu bibi jana muruzi ngo wabirangije yes ibi wamwishe cyangwa wabirangije gute asigaje ko Imana yikorera ibyana muruzi mwavuganye n'Imana mwagize ntiyabikubwiye byagenze gute ubwanje narangije mureka kumbaza ibintu byinshi namaja mu meshi neza urindire Imana ikore urabutamwishe gusa
niwe wamwishe naje ibyo kumwica nabivuyemo kuko ujya nawe yaduhemukiye ni papa muto. Mviriza Imana yo mwijuru dusenga twuname niyizi ikintu iza gukorera na Muruzi. Niwe gusa utamwishe gusa Mwetegereze ibyiwe. Tegereze ibyiwe Imana irabikora. Areka zake za kuwa watu. Yo basha ndapfuye yo ndapfuye basha ndi mu ntabare yo. Yo ndapfuye basha. Ndapfuye basha. Namuru ndapfuye jewe. Nibiki? Ndapfuye basha. Reka ninda yatumvaga. Nurero ko kwagufasha? Basha. Nibiki? Ni mu amazi yo kunywa basi. Yahora ari gihanganye Ni mu amazi yo kunywa. Twebwe ngo amazi yo kunwa. Bani mugira ikigo. Wewe uraduhiza ushaka kutwica ubu ni mu ngorane ngo tugwa amazi yo kunwa. Amazi basha je ndapfuye. Acha ibyo ndapfuye basha ni mu amazi mwe mukuru. tugutekwa ki akira natwe nikoca dukora inabi niye wagomze kudukora. Urakoze mwana. Urakoze. Nawe kuno yanganye. Ndabavuga yo. nibiki no? Yo ndapfuye basha ni mu ntabare yo. Ubona wote aho natwe agomba kudushira. Yo basha. Yani amasengesho cyane. Ndapfuye basha. Oya ni mu ntabare basha. Imana nayo Ni mu ntabare zeye muje ndapfuye yo nuguri kwa Mungu. Yo mana mbabarira. Mana mbabarira yo. Yo. Bana sawa. Yo yambo musikana. Ndahembutse basha. Ega nari mfuwe. Yo bana murambabarira. Nukuri ndabasabye imbabazi nukuri kwa Mungu. Ibintu byose nabagiri nukuri mumbabarire nukuri kwa Mungu. Asha sinzosubira muri abana banje Nuru we. Mwana uri umwana wanje sha. Sivyo. Sinzosubira abana murambabarira nukuri. Nawe dukoreye ibyo gatwicara da. Ni mubyibagira ibyo oya. Je kubwanje. Nukuri ndabasabye. Ndakubabariye. Je kubwanje. Yo ndabasabye ikigongwe bana. Aisha we. Mwana anje ndagusabye umbabarire no. Oya yacu ndabana byo byose ubirebe. Ngo udatanze imbabazi. Nawe ntazigera babarira. Ego nukuri imbabarira mushika.